Belê gelî bisilmana hizrekê bo vê rojê bikeyn. Pêxemberê dibêjte me gelek hizra xwe di vê rojê de bikin û vê mirina he de bikin. Evê evê mirina he eger tu hizrêt xwe tê de bikey dê bîte sebebê hindê sîla navbeyna te û Rebbil Alemînî ew peywendiya navbeyna te û Rebbil Alemînî ve dê mikum bîtin. Wextê tu hizra xwe di mirinê de bikey ku dê wextekî ji vî vê dinya he ya fanî dê bar key dê hizrekê bo piştî vê mirina he key. Dê emelekê salih key, dê xwe ji guneha deye paş. Tu dizanî ku dê piştî hingî heye muhasebekirin sera vî emelê he. Ji ber hindê ya pêtiviye gelek însan bîra xwe li vê mirinê bîn teve. Yekî ji faydê li vê mirinê ew e gelî bisilmana dê qenaetê li defte peyda ketin. Ev xem û kovanê ku ev diket û sera vê dinya het xwe van hizrê tu 24 saeta di vê dinya heda bikey ka dê gehîte kî ve. Ka dê çend ticaret destê te ve hêtin, ka dê çend jiyana xwe xweş key evan xemê te hemî dê ser te sivik bin. Dev te namînin wextê tu hizra xwe di mirinê de dikey. Tu dizanî dê rojek hêtin çend ya xweş bîtin jî çend wez'ê te yê xweş bîtin tu dê ji vê dinya hebar key û dê çî. Çend ya nexweş jî bîtin her dîsa dê ser te sivik bîtin. Pêxember bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem evê milna he kesek nîne bîra xwe lê bîn teve û ew di ber tengaviya de bîtin îla dê ser sehil bîtin sivik bîtin. Wextê tu dizanî mirin ya hey bila her wez'ê te yê nexweş bîtin. Wextê tu hizra mirinê dikey qenaet dilê te digirîtin ew çenda te hey Ji wê pişka Rebbil Alemînî kiriye bara te dê te qenaet pê hebîtin, dilê te dê pê yê xweş bîtin. Belê ema evê qenaet nebîtin, çend malê dinyayê hebîtin ya ji wî ve heta heta ew dê mîn te sax û dê gel vî malê hebîtin ji ber hindê qenaet pê nîne. Ji ber hindê gelekî ya fere zî zî bîra xwe li mirinê bîn neve. Û bîr înana mirinê her wesa gelî bisilmana wel mirovî diketin însan zîka berev tewbekirinê ve biçîtin. Însan zîka tewbe biketin û peşîman bîtin ji gunehê xwe. Yê berdewam nebîtin ser guneha dest bi taetê Rebbil Alemînî biketin. Dê wel te ketin tu xemê ji nivêjê xwe bixwî taetê xwe bixwî. Wan cema wan wacibatê Rebbil Alemînî ser ser te ferz kirî tu xemê jê bixwî. Ya fere gelek bîra xwe li mirinê bîn neve. Û her wesa gelî bisilmana xaleka dî ev mirina he eva xaseten ya fuceten êkê ji wan elamatan e ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme behs kirî ku dê li dîmayîka zemanî zêde bîtin. Yani nîşanê qiyametê yê hatî qiyamet ya nêzîkê gelî bisilmana. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. رب العالمين بري 1444 سالة يقولي اقترب للناس حسابهم. حساب خلقك يا نزيب يا نزيك بوي وهم في غفلة معرضون. أو يد غفلة دجين هزا في ملناها وفي حسابها وفي قيامتها نينا. وقت إنسان هزا في قيامته وقبر كتن إنسان دي قلنا يدخل كم كتن. إنسان دي بلف طاعتي وچيتن دي نشاط بو چه بيتن. كسلاني في كسي هنا جيتن سر عبادة رب العالمين. شبر هندي إنسان جلك بلا خل بين تفا وأمد بيني كو أف ملنا فجأة جلك يوم الشبوي كو إيكج نشانة قيامته. ما ديد كو بري چندك چا هندك بلكي خونا حاضر كريا جيبو في ملناها اكسر مرن يوم سر داتيتن. چند کس ماند بن خان یا و چند کس افرو که دعم سیارات مدن. چندش کس و کارتا دبینی چه عیب لینینه اکثر دبینی سکته کل دلوی دا اف کسی همر اف گلک یا مشبوی افش ایکش نشانت قیامتیه. اف من فجأة بو کسی ایماندار و کسی بردوام خود ترس نعمتك. توشی وان همی رزیلی و نخوشیا نابیتن. اوید کوب سری ویتن و پیر بیتن و نشیتن رابطه و آن نساخ بیتن نشیتن کارو بارد خوب کتن. اکثر رب العالمین في کسی هده مرینیتن و ده بلف بحشت و چیتن. و هل وصا غضب و عقاب بو انسان فاجر گناهکار. انسان نویج نکره انسان عرق و خوره انسان سر گناه که بری خو حاضر کتن دبینی مرنك فجأة او گرد بری کن نساخ بیتن و بکوی تسر جها. و بزانی تیدی هدیه و بلف مرنه و چیتن. اکثر ده مرن خل في کسی هدتن اوجی عقوبه بو في کسی ها. Vêca berî ev mirina hegerî bisilmana bi serê me bêtin, ya fer em xwe bo hazir keyn. Ya fer em bi xwe bo vê mirina he hazir keyn da peşîman nebîn roja qiyametê. Da qebrêd me mêrgek bîtin ji mêrgêd biheştê ne ku berev kûrkêk ji kûrkêd agîrê cehennemê ve biçîn. Û heta roja qiyametê dêt em di vê ezaba he de bîn qebrî de. Û roja qiyametê jî dîsa her ezaba Rebbil Alemînî bo însanêd gunehkar e. Rehma Rebbil Alemînî ya nêzîkî kê ye? Qerîbun minel muhsînîn. Ya nêzîkî wan kesa ye evê çakiya dikin. Ev kesê çakiya diketin rehma Rebbil Alemînî bi wana ya nêzîk e. Ema kesê facir, kesê gunehkar yê hesabê bo Rebbil Alemînî neketin Rebbil Alemîn yê şedîdul îqab e digel vî kesê he. Dê bi edla xwe digel ketin û dê wî tûşî uqûbê ketin roja qiyametê.